So, cigeidion Cymraeg ydi o, ond mae o'n ex-dairy, ti'n bo, ex-gwertheg llaeth, ti'n bo? Iawn. A mae wedi cael ei aeddfedu mewn fridge efo halan Himalayan am 91 diwrnod hwn. 91? Ia, so mae o'n tynnu'r dŵr allan a mae o'n aeddfedu'r blas. A na fo, barbecue. Dim rhy boeth ar y barbecue. Oherwydd mae yna lot o fraster ymddod off hwn, a mae yna lot o fflamia. Da ni am goginio fo eitha calad ar y tu allan. Rest neis iddo fo, a fydd o'n pink, lovely pink yn canol. Dwi am ddechrau efo nionod ni. Dwi just am slisio nhw. So just i wneud onion rings mewn ffordd. O, neis. Mewn i'r blawd plaen. A mewn i'r fryer. Mae ar 140, eitha isal. Dwi eisiau nionod crimp ar y gyfer hon. Ciabattas normal di hein. Cwbl dwi am wneud. Reit hein ar ochr y barbecue. Bach o res yn nhw. Sosio nhw'n rwad. Oh, boys. Waw. Hwna'n wampen o sticking. Yn dywe? Cwbl da ni am wneud rwan. Gadael o restio. Wyn nhw'n sy'n barod? Na ni. Maen nhw'n grimp neis. Na nhw. So, gyda fi mayonnaise mwstad yma. Ie. Di wneud. Sos coch dy ti ni? A wedyn yn fyma, beth sgynna fi, ydy jam chili a tomato. Sos coch de. Ie? Sos coch o'n Seren Michelin sos coch. Ie, wel, bach fwy na hynna, de. Ie. Wedyn hwnna, y top. Bach o rocket ar y gwylod. Di nawr yn amser da i ddeud mae hwn yw'r un wrong a bod fi actually'n lysieuwr. Na, mae'n dweud. Mae'n gweud dim. Caws Cymraeg. O, waw. Bron allai flasu o fan hyn. Ie, dwi'n gwybod. Mae wedi crasu neis ar ochr tu allan. Mae dal yn lyflu ag yn pink tu mewn. Ni bron yn giglo ni mor excited fyna. Bron yn just giglo. O, ma'ch yn lyflu. O, edrych ar wynos. Nionod crimp. Da. Wel. Mae fel darn o gelf. Dyma ni, boys. Steak sandwich. O.